Process. Oh Lord. While mi kam across dispela video na mi ritim wanpela post few days ago. Mi no save dispela post em mas bilong wanpela nes o dokta o wanpela ordinary man. Em tok olsem, em givim tok lukaut, em tok olsem, em tok lukautim yu yet long dispela 50th anniversary celebration bilong yumi. Bikos em tok, haus sik no gat marasin. So tok lukaut bilong mi tu go long olgeta ol yangpela, mama, susa, brata. So middle of the celebration, yumi gat more celebration to come. So plis lukautim yumi yet. Ol haus sik bilong yumi, shortage long marasin, no gat gutpela bed bilong ol sikman, na kain olsem. So plis, safety bilong yu em bikpela samting. Selebretim dispela independent bilong yumi long we bilong em, na lukautim yu yet. Na tenkyu long watchim dispela video, na plis serim dispela video long olgeta ol brata susa bilong yumi, famili bilong yumi, husat ol selebretim independent bilong kantri bilong yumi long tude. Peace.